¿Quieres transformar tu salón en un auténtico cine en casa? Hoy te traigo una opción brutal, la Ultimea Poseidon de 50, una barra de sonido envolvente 5.1 con potencia de hasta 320 vatios, subwoofer independiente y altavoces traseros, todo lo que necesitas para disfrutar de una experiencia inmersiva sin romper el presupuesto. A diferencia de las típicas barras de sonido estéreo, este sistema incluye dos altavoces traseros reales, lo que crea un auténtico efecto surround que te mete de lleno en las películas, juegos o conciertos. No es solo volumen, es una distribución de sonido envolvente que cambia por completo cómo escuchas cada escena. El subwoofer inalámbrico se encarga de ofrecer unos graves profundos y ajustables, para que puedas sentir las explosiones, la música o el ambiente con mayor impacto. Ideal si buscas ese boom que muchas barras no consiguen dar. En cuanto a conectividad, va sobrada, incluye Bluetooth 5.3 para conexión estable y sin cortes, entrada HDMI ARC, óptico, AUX y USB. Es decir, puedes conectarla a prácticamente cualquier dispositivo, desde Smart TV hasta consolas o móviles. El diseño es moderno, elegante y fácil de colocar. La instalación es sencilla, y puedes controlar todo con su mando a distancia, ajustando volumen, bajos, modo de sonido o fuente con comodidad. En resumen, la Ultimea Poseidon de 50 ofrece un auténtico sonido 5.1 con buena potencia, bajos ajustables, excelente conectividad y un precio ajustado. Una solución muy completa para quienes quieren un sonido de cine en casa sin complicaciones.